Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ҫӗршыври паллӑ культура учрежденийӗсем хӑйсен куравӗсемпе онлайн мелӗпе паллашма сӗнеҫҫӗ. Ун пек чухне инҫе ҫул та чӑрмав мар. Хуларан хулана, музейран музея самантрах ҫитме пулать. Кӑмӑл кӑна пултӑр. Шупашкарти 54-мӗш шкулти Солдатская летопись виртуаллӑ музей та самантлӑха та хӑйӗн ӗҫне чарман. Шкул ачисемпе танах аслисем те килте ларнӑ тапхӑрта истори управӗшӗн страницисене тишкерекенсен шучӗ ӳсни савӑнтарать йӗркелекенсене. Эппин, куллен тӑрӑшса тунӑ ӗҫ харама кайман. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи кашни ҫемьене инкекпе килсе кӗнӗ. Хӑшӗн ашшӗ е аслашшӗ вӑрҫӑ хирӗнче выртса юлнӑ, теприсем йывӑр аманса таврӑннӑ, хыпарсӑр ҫухални те сахал мар. Вӗсен ырӑ ятне упраса пурӑнасси, фронта тухса кайнӑ е тылра кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ӗҫленисен пурнӑҫӗ, ҫав хӑрушӑ вӑхӑтри ҫул-йӗрне тӗпчесе пӗлесси пирӗн тивӗҫ. Ҫак тӗллевпех тӗп хулари 54-мӗш шкулта вунӑ-вуникӗ ҫул каяллах тӗрлӗ материал, экспонат пуҫтарма тытӑннӑ. Ҫулсем иртеҫҫӗ, вӑхӑт иртет. Ҫак пирӗн истори 5 ҫул каялла виртуаллӑ пулса тухрӗ. Пӗтӗм пуҫтарнӑ материалсене эпир шкул садӗнче вырнаҫтарса тирпейлесе хутӑмӑр. Кашни ҫул ҫак виртуаллӑ музей пирӗн анланса пырать. Пӗрремӗш класран пуҫласа вунпӗрмӗш класс таранчченех ачасем активлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Пӗр ача та айккинче тӑрса юлмасть. Шкултан вӗренсе тухса каякансем хӑйсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ҫемье историне шкулти виртуаллӑ музея шанса парса хӑвараҫҫӗ. Ҫулран-ҫул пӗрремӗш класа килекенсем те тишкерӳ ӗҫне пикенеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗнчен, аслӑрах тӑванӗсенчен ыйтса пӗлсе, упранса юлнӑ сӑнӳкерчӗксемпе салтак ҫырӑвӗсемпе, наградисемпе кӑсӑкланса кайса пӗринчен тепри хӑйӗн альбомне, презентацине анлӑрах, тӗрлӗ информаципе пуянрах тума тӑрӑшать. Салтак фронтра чухне кулленхи усӑ курнӑ япаласем паянхи кунччен сыхланса юлнӑ пулсан шкулти музей кӗтесӗ валли илсе килеҫҫӗ. 54-мӗш шкулта пуҫарса янӑ проект аталанса кӑна пырать. Музей интернетра ӗҫлесе кайса хӑйӗн алӑкне пуриншӗн те уҫсан вӗрентекенсем татах та хастар пулмаллине туйса илнӗ. Паянхи кун тӗлне ачасем вӑрҫа хутшӑннӑ 700 ытла ҫын пирки тӗпчев ӗҫӗ ҫырнӑ. Кӑҫал Раҫҫей шайӗнче проект «Дорога памяти» ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫак проекта эпир те хутшӑнма шутларӑмӑр. Кӑҫалччен мӗн чухлӗ пуҫтарнӑ материалсене федераллӑ сайта Министерство обороны федеральнӑй сайтне ярса пама шутларӑмӑр. Материалсем пирӗн шкул сайтра кӑна мар, федеральнӑй сайтра та халӗ вырнаҫнӑ. Класс сехечӗсемпе ҫӗнтерӳ урокӗсене тухӑҫлӑ ирттерме те пулӑшать пуян материал. «Солдатская летопись» проектпа ҫак тарана ҫитиччен Шупашкар ачисем кӑна мар, республикӑри ял-хулара вӗренекенсем те паллашнӑ. Шкулсем пушанса юлнӑ тапхӑрта вӑхӑта усӑллӑ ирттерес текенсене виртуаллӑ экскурсисене хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.